Hwnkhe phung kaham jotono, haino lamsogo norok jotono ani channel o. Ani mokol rok pura phulwi tongma khe horo ang masa ma thuya. Hwnkhe aboni bagwi mokol rok phulwi tongma khe hwnkhe sojo aswk chathaya kho. Hwnkhe norok jotono swnglaio. Baini chwla de bwrwi normal de na C-section khainai hwnkhe norok bai tini ang share khlainai hwnkhe naitongdi ani vlog no hwnkhe ani chwla kisa kapna naitongkha hwnkhe bono swkang charwi sina hwnkhe tarpore vlog no continue khainai naitongdi. Hwnkhe ani logini hwnkhe tini kisa nogo tang phainai hinwi tiyar wng tongo, hwnkhe bo side o phainai. Tamni hwnkhe dokan rok khaijak wngwi tongkha, hwnkhe ang bai kisa thangwi phainai hinwi tongo, hwnkhe manwi rok bo kisa tonani tongo. Hwnkhe ani baba hwnkhe oro mwktwrwi se lai tong sokha. Bo tabuk khe tabuk thuwano hwnkhe horo hwnkha hwnkhe tei thuglak ani logi thani nai tongkha. Tabuk sanja wng tongkha hwnkhe sanja bwlai sari wng tongkha hwnkhe ang tei boni mairok chai paikha hwnkhe ani logini thangwi phai nokni hwnkhe cherai hwnkhe to thui tongjakha hwnkhe oro hwnkhe bwchanai bo. Hwnkhe mama phai berai tongo. Ang hai khe thuo. Nwng hai khe thuo? Wngkha. Nwng se tongo se. Yak se. Yak se nukjak ya. Tongthung. Ang thwi tang manai. Ore nangliya baba, nangliya. Nangliya baba. Bangno da kisa. Hwnkhe norok ano jotono swnglaimani bai nini cherai chwla de bwrwi hinwi, hwnkhe ani cherai chwla bwsa, hwnkhe tei norok swngkha normal de wngkha bai hinwi C-section hwnkhe ani normal no wngkha, hwnkhe emni to doctor phano caesar ni bagwi to ano saya, hwnkhe ang jese kisa kirui caesar da khaisima chakra uansugwi tongmani hwnkhe haiphano normal no wngkha, hwnkhe ang to susto no kaham no tongo, hwnkhe cherai bo kaham no, suda ang kisa kongrai manjak amswkno, hwnkhe normal wngmani ba kisa kosto wngkha, hwnkhe tamni hwnkhe ani cheraini weight motamuti kaham no mane, 3 kg 600 gram, hwnkhe cherai kuchuk kotor no hinjago, hwnkhe amo bai kisa kosto wngkha, haiphano kunu problem wngliya, hwnkhe thwimang tongo salka horkhe thuya. Aswk de. Tei borok khe swtwi se. Kaisa ni bwsak asta swtwi. Naiphaidi, nwng kwkhwi kwlwi naina phaimani. Naiphaidi. Aswk se. Miya twi thong. Salo khe saphai. Abo kwrwi abo. Kotai thondo. Hothuru no mokol kiuru. Abo agini ko porsi sutung ni buma khe bini pisi bai yakung bai se horo mwsai tongo gwng. Mwng khakma sa se mwsai ma tongo. Bukung phang phang le. Ano bukung sol pho. Tiprasa jat aswk. Kaisa thalik. Boro thalik. Oh, abo. Sai man si do, bo norom no. Hopres phaijoka bo. Thujuka bo tini. Khide kubro na cherai. Tang phal chama khi kubro tong la. Oro khe ani logi ni, ani Purple ni kisa parcel phaimani ani cream rok, serum rok pai tongo hinwi order rimani, hinkhe abo sok paijak, hinkhe abo bo nogo thangphuru twi phaikha, hinkhe abono khulok tongo. Cream kaisa, tei face serum. Hingke toner kaisa hingke amo borok haino demo phunukna bagwi rohoro. Mane fully use khainai kaham hingke ba order rimano amtwini ta. Bini mo yakni hingke toner wngna chwng to. Kongreni onek kosto wngwi tongkha, bukung kuphung hasa hamliya. Baba achaiya sani hwnkhe kongre wngmani tabuk bo hamsukya. Hingke omono ani Purple no phaimani. Khaksa chana jadi, ano khaksa phaidi. Sabo? Thanda abono sa. Tabuk ni ang thaktwi murijak khe chana nai tongo, mane mo mama kita bai muri chalaimani hinkhe ang khe chai nai nani. Tabuk ni ang horni mai chana nai tongo, tok bahan, lai pata, hinkhe tei muikhumu mai chanai. Hinkhe ani logi ni khe oro ha o chai tongo, hinkhe mama khai ang no tuksinai, bo ang bai mai tugui je balokha, hinkhe papa khe thujak. Hinkhe tini logi video aswk khlai. Khlaisinai, teisa kolok khlailiya, hor bo wng tongkha, jotono hor kaham, teisa norok bai malaini next video o.